Manera televidentenan tur sa, nos ta tin e parti teoria, awe nos a hasi e parti práktika. Den nos vokabulario nos ta bisa drill òf veldoefening, kaminda ku nos tabata tin un aksidente pisá a pasa ku un bus, anto nos tabata tin mas òf ménos 18 heridos ku tabata varia di tur kategoria. Esei a tuma lugá den mas o ménos 9:20, e melding a bai i nos a hasi den un korto di tempu, nos a sabi di atendé tur e heridanan, tene tur hende trankil, transportá nan den mas o ménos un ora, un ora i mei asina. E despues ku nos a kaba hasi e drill òf e training òf e veldoefening kon nos ke yam'ele, nos a evaluá tambe. Den e evaluashon e hendenan, e organisashonnan tur ku a presentá ta Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Statia i ku Hulanda. Nan tur a partisipá den e training. Di mes nos boluntarionan di Boneiru tambe ta yuda pasobra esaki ta un training pa nos bonerianonan ku e yudansa sosten di e otro islanan. Si algu pasa, si nos komo Boneiru no tin sufisiente kapasitat, nos por hasi un yamada riba e otro islanan ku mi a menshoná kaba. So bo por a bisa ku esaki tabata un éksito? Sí, esaki tabata un éksito pa nos. Despues di hopi tempu sin hasi un training asina aki di Krus Kòrá mes, pasobra normalmente nos ta sostené si ora ku OLB òf e otro organisashonnan tin training, nos ta sostené nan den kolòm oraña i kolòm blanku ta di e desaster team di Boneiru. Krus Kòrá ta sostené nan den e dos kolonianan. Esun blanku ku ta e parti di médiko i esun oraño ta pas tantu pa opvang en evakuatie.